Tovar kave ajok inglongKedo arat atum Kesung nang. Kedam tang chiti ni phaing koirai thomarni lakhaing koira truck Duar Baguri MAC constituency ke parlo Upper Dehuri polling station angkang R2 bong arat atum Tovar kimi kave ajok Kesung thektika sonsi dolo. Kedam tang apora hot karlitang kakrong rong pipi ke sodera jok seka chelang ji aphan banlo bonta akhia dat kavidera jok ke suabang ke bat o ajok chitini phain korai thomarni halloween adem sangtet cho endam juilo bonta hem kachi ponji aphan tovar ka henupi ga jok garim pen mate ambulance pen ponsi tovar ka henu thekti ga jok tovar e beng pen ke char chong ponang poglo lasi rong teke pen lang thoi thipi kachelenga tovar nang selam piason te pusi rong arat atum Duar Baguri MAC anparta education EM Richard tok biaphan kachuning ripon lapenke bukajan MLA Dr Numol Mumin aphan chuning ripon Kesung det mate karlitang kakrong rong pipi asopo dohon rong pharpen pherangkia thengno ke pachini ponalam thepenle arjupon sina News Desk Report Public TV Karbi Anglong to nilitum pini hospital pen nilipe phan cheban lo se ke chilang pen non la dak habi dolong pen si ington kok lo yo dak pen ke ko ani yo ke hello nilitum sari ghonta 5 ghonta sinitum charchong ponai kasi sarkar kachari pon mate Karbi Anglong chari pon ki thiding ham sami chuning ri lo la haya ki sung pen ke jogi pha nangle tum ngra vek tha athema towar kawi pen jok nilitum la buson si phu nang bom lo ke dam ta sami phu bom lo ko non ta la son si chitong thunang le lo yo nilipe phanong chi pon ta nilitum ka charchong po la CBC koi ki thiding ham pha chuning ri part pil lo nangle tum la hai stami nangle tum nang chilang on tha pusi chuning ri lo nilimen the hon rong phar arong nelirong ke dak plong plong toron ro